Kardom, neli Monjir Rongpipi, pini birta arjupon ik tha. Umagini ingnam raikom saikhi keparlo a-ingnam aphan kangpai pon 50 meter sose apaisong a-ot-e atum phri tekanglap. Kachini pon ateng ke kedamtang Matijong niphai 11 arni ajo si bangso apaisong phri tekanglap pusi pachini pon. Lasi labangso aputhak ingnam raikom saikhi atum pen Ulukunchi raikom saikhi mate police along lamhoi sitame pilo. Lasonsi kedamtang Phaikuni niphai 12 arni CEM Doctor Tuliram Ronghang ahin pen Jatalong along kesom tekang along-e tame adunghet kedo chomang atum phalangno dam-etlo. Lasi lapuson ahoi adui kedo achomang atum inut banghini akaheno kedokok ajoine khei pen khei kepacharvoji aphansi athe kirilok lapuson abangphu aphan nep ingnangvek nangji. Karbi Anglong kethe kiding atum aphan choningridun pasodaklo athe lapuson abangphu ke Karbi Anglong akhi adat lason abangphu atum pen border alam ni sitame dokok titilo puta havar arat atum pen pachini pon. Kremkro arong along Karbi Anglong Autonomous Council pen public interaction ajaime kedeng pon. Lakha 26 Duarbagori MAC constituency keparlo Kremkro polling station along Doctor Tuliram Ronghang japonsi MLA, EM, MAC lapen thomkep department atum lapen Karbi Anglong Autonomous Council abitung atum pen humri damlo. Kremkro polling station along Doctor Tuliram Ronghang kahumri dam ahut kachechak kang lason henlo black topping atovar lapen prapjin pen Kremkro polling station arat aphan solar piponpo lapen land patta sitame pitekang lapen network tower sita nangpipo pusi Kremkro ahavar arat aphan lamchak pitekanglo. Lapen pe kar-om sitame rontekang. Lapen Karbi Anglong thomkep department atum sitame kenangji ason do-an sita office along nanghumri iknon akejoi pen sai nangpachunpipo pusi thomkep departments atum pen sitame lamchak chipiponlo. Lapen Dipluso Deihori arat aphan theso arong prapjin pen piponpo. Lapen Tarapung ahavar sitame prapjin pen humri dampo pusi pherangke athengno ningjepon. Lapen Karbi Anglong tovar kave adim ahavar along sita tovar selamponpo lapen humri damji pusi pherangke athengno ningjepon. Tangte pherangke athengno kaningjepon alamthe le angton pen arjupon ik sinang. Tarapung pen Dorsing Tokbi, Karbi Anglong News. Dhansiri সমষ্টি দিয়া নাও ডিপু কলেজ জাগা আছে, তাত 23 তাৰিখে হ'ব। আপোনালোকে sitame nana din nelitum dampo. Chupi kulok pen chenglok, lapen ke Mora pen chenglok, West Karbi Anglong, lapen Inglong kejoi pen chenglok, haladak Upilangso Baida pen chenglok, penang adim nelitum dak Borpung Tarapung dak nelitum vanglo, lasi penang adim dam-iklo, Longkri isi adim ke nelitum dam-iklo. Lapen haladak akesung atum pen rat atum pen lam chepi choisi, nelitum alangtum kesung keduk alam aputhak nelitum ardi pisi nelitum klempon-etlo, nelitum ini, la kedamtang adim an ke nelitum ladak pima rat atum kipu ateng pen nelitum akejoi pensi scheme dengpon-etlo lapen ke kachechak ateng pensi pi-etlo. Lasi pining aningkan abang ke kuchu West Karbi Anglong nelitum Amri constituency along dam-etlo. Lasi pini abang ke Duarbagori constituency, next abang ke nelitum Tarapung lelele, Tarapung damnang. Laso aphi abang ke Kuchumchi ani dak Kuchumchi constituency ke chenglok. Lasonsi along ateng ateng asai angdeng dam pensi aningkan pho angbong kelele pin arong an dam nelitum apachitang eje pensi lapen sai angdeng isi isi pen laso kapachunji aphansi. Okay, sir. Duarbagori angkangpi ke, era CPDM ke road ke, mane nong isong kali. Laso aputhak ke, matusi. Laso aputhak abang ke isi laso road, kami jok somdam, lasi laso scheme abang ke, dak state government pensi laso scheme nang lang di lagi bom, tender bom. Sir, Duarbagori angkang along ke, ongdung hospital along ke ambulance avarsai ave. Lahai tame itum si ching chingsai ko, non ta meeting doji, si ambulance kaya tame ki pon. Balipathar Large Size Multipurpose Cooperative Society Limited nomination alo kejokpon. Matijong niphai 18 arni adap porphai 10 apor malom lakha 22 Sarupathar constituency angkang Balipathar Large Size Multipurpose Cooperative Society Limited LAMPS nomination file alo jokpon tanglo. Sonsi name category party, ST reserve seat Krishna Bey BJP, unreserved seat Sarpo Phangcho BJP, Kensing Rongpi BJP, Edison Terang BJP, Joelson Terang BJP, Lawrence Terang BJP, Moheswar Bey BJP, Manik Ronghang BJP, Hunsing Bey BJP, Khoya Bey, BJP, Sarsing Terang, BJP, Rajiv Teron, IND, Suren Ingti, IND. Women category seat, Kasang Timungpi, BJP, Purnima Terangpi, BJP. Anparta observer lapen election returning officer atum pen nangkepachinidun ateng ke nomination ke-file dun atum kijumhek ajok uncontest mate election dojok plot pensi chepahai pon rintilo pusi Balipathar LAMP secretary atum klardak pen nangpachinidun. Bokajan pen Sarkuru Bey, Karbi Anglong News. Neli men ke Moheswar Bey, neli sabura amen Kontor Sing Bey, lapen neli rong ke Nambor Ajorso. Nangli pi a-symbol pensi kethur-idun la? Neli kite a-symbol pensi kethur. Nangli koson lo feeling ke, mane la nomination jokdet pen kehai angring lapuson, ning chethe do ma? Ning chethe do. Oh, jitu kechetheklong abang ke kecheng pen setame social worker hisap si klemdun. Pen laso a-LAMPS along abang ke since establishment 1993, laso ateng pen neli ajat record ta ave, si laso ateng pute 100% confident. Tangte nangli kopi party pensi chepatedun-ikpo? Neli kechepatedunji mean symbol kite pen, kite symbol pensi neli chepatedunpo, lapen la haidet pen lo pulo tangte neli akemang ke lahelo je in the interest of the public, lasi public service, laso upliftment, lapen ke LAMPS a-development kevanji aphan laso hisap pensi neli chepatedunlo. Kheroni Southern Range keparlo ingnam aingna rong lutpak pen edon ahem kiprikang. Nijang Karbi Anglong Kheroni Southern Range keparlo Rikang Mihom Ingti arong along ingnam aingna lutpak pen ajok hadak arong arat atum thorpaksi plunglo lapen ke pedam-etlo. Ejon abang angthin kethe mate ataipo abang ke chekakdun daksi puthot chevangthu lapen rong arat atum ta sai jongje pen ingnam raikom saikhi atum aphan birta pilo. Lapen ke kaheloving pen ajok nanglele angkosi kopai kelangno pen ajok edon ahem pritekang daklo. Lapen ke haladak kanahokdun ke sokban mon 5 lapen sok kimi mon 15 anbak doji pusi nangpachinidun. Kheroni pen Sarhon Teron, Karbi Anglong News. Neli men Harsing Ronghang, Rikang Mihom Sarsing Ingti arong. Lapen neli aphrangsi nanglitum media korte aphan kardom. Tove porphai throksi along neli hem ingnar vangsi, ingnar angkriat, paghor, lapen sok chubi ahemso, sok puru, lapen sok moron pitang, asok angjin. Ingnar angkriat, amat ingnar abang hungdunlo. Ingnar hungdun ta dampi perek amatsi asok chuet ta neli ta thang chevek thedetlo. Forest Department aphan call, Forest Department so vang vang seta vang nangleder chot, nangleder udan abang ke neli hem abang ke hem ta phri-etlo. Sok ta chuetlo. Ingnar aning hang ansi, ingkrang mesen ansi ingnar abang dak pen damlo. Itum dak kedo arat atum ta inut banghini ta ingnar chepung vek thedetlo. Hem paghor, an chotun ahem along abang ke ahem vungrai chot, amat hadak abang ke hormu hortar pen hukang ke, lapen sok puru abang vungrailo, la sok puru sokban dolang sapso, laso sok abang monit mon 3 cholo, lapen la sok tumi het, la moron kaperting asok angjin abang labang mon 10 bak do chokang.